Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ January pa 13 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 145, 145 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˇ 15 leh 16. A shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi chehˇ leh, nawˬ yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui nyi hk'aˇ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha caˍ laˇ leh g'a caˇ ve, a shu te htaˇ a shu g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-eˬ te leh hpu shi ca leh g'a leh caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve aꞈ, bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ a k'o, chi ve G'uiˬsha caˍ laˇ ve maˇ heˆ, chi ngaˬ caˇ ve tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha caˍ laˇ leh g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ e teˇ g'aˇ chi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ te meh peuˬ leh oˇ kaˬ lo mui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ kuˬ leh awˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ caˍ awˬ caˇ yoˬ te ve naˇ, yaˇ paˍ awˬ bon lawˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le G'uiˬsha caˍ laˇ leh g'a caˇ ve k'oˆ ve, chi ve G'uiˬsha caˍ laˇ ve mehˆ, ngaˬ e-oˬ ngaˬ hpu ca laˇ leh nawˬ vuiˬ-a leh te-a ve k'oˆ ve, maˇ heˆ G'uiˬsha caˍ laˇ leh g'a caˇ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ ngaˬ caˇ ve k'oˆ ma k'oˆ ve, awˬ e k'oˆ ve maˇ heˆ, chi G'uiˬsha caˍ laˇ leh g'a caˇ ve, bon ha lawˬ-a leh caˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e G'uiˬsha caˍ laˇ leh caˇ k'o ngaˬ maˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e taˇ k'oˆ haˉ caˆ k'oˆ ve, maˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ leh vaꞈ guˬ te leh tawˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve, vaꞈ guˬ te leh hk'awꞈ tawˆ leh oˇ hk'aˆ hk'aw ve shaˉ laˆ hk'aw ca zuhꞈ baˬ ve ceˇ, hk'aˆ jaˇ ve shaˉ laˆ hk'aw ca zuhꞈ baˬ ve, hk'aˬ ma na caˍ kaꞈ maˇ caˇ pa taw, awˬ e chi kaꞈ yaˇ paˍ chi awˬ meuꞈ a laˇ k'o, caˇ piˇ dawˇ leh awˬ hk'a leh, awˬ hk'a dehꞈ awˬ htiˆ hk'a dehꞈ htiˇ leh yawˇ zuhꞈ kuiˬ paˇ ca teh piˇ, yawˇ zuhꞈ meuˇ k'a law ceˇ. Shehˍ k'aw hkui hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ leh chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve naˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'aˆ caˇ paˍ chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ gaˬ la leh yawˇ zuhꞈ ve aꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma te chehˇ le nawˬ k'oˆ ve awˬ keu teh meh, oˇ awˬ caˇ tuˬ kaꞈ cawˬ ve law, awˬ meuꞈ ve cawˇ yoˬ caˇ k'oˆ leh awˬ hoˉ chi awˬ caˇ te chehˇ ve naˇ, daꞈ paˇ teˇ g'aˇ taˇ caˇ taˇ caˇ, aˬ meuꞈ chi hpaˇ awˬ tawꞈ ma keu-a laˇ k'o nawˬ suhˍ paˆ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o yawˇ aꞈ caˍ piˇ-a nyi k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ hk'a leh, awˬ chi yuˬ leh yaˇ paˍ chi aꞈ haˉ caˆ k'oˆ ve ceˇ, ngaˬ maˇ caˇ k'oˆ ve, nawˬ maˇ caˇ k'o ngaˬ hui dawˆ ve yoˬ k'oˆ leh dawˆ-a te piˇ leh dawˆ hpehˇ piˇ-a leh, teˇ peuˬ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ peuˬ caˇ leh awˬ hk'a leh, oˇ nyi teꞈ chiˉ maˇ k'ai law k'oˆ ve, maˇ heˆ sheˍ, yawˇ chi maˇ teˇ caˇ ve aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, aˬ meuꞈ ciˉ maˇ chaweh caˇ k'o, yawˇ awˬ tawꞈ ma keu-a k'o yawˇ suh ve, k'awꞈ caˇ tcuh sheˍ k'oˆ teˇ pawˆ nyiˇ awˇ ngaˇ peuˬ k'awꞈ caˇ tcuh ve. Hk'e te leh, caˇ ve awˬ tawꞈ ma keu kaꞈ laꞈ haˉ, awˬ tawꞈ ma maˇ taˆ la k'o laꞈ haˉ maˇ suh law, yaꞈ piˇ maˇ caˇ-oˬ k'oˆ leh chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ chi aꞈ k'awꞈ tawˆ-e ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ g'a caˇ-oˬ ve pa taw, g'a caˇ heuˆ-oˬ ve pa taw leh awˬ hk'a leh, cawˬ laˇ ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh zuhꞈ-e ve yoˬ. Teˇ g'aˇ zuhꞈ-e leh zuhꞈ meuˇ k'ai ve, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e chi laˬ ve yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ laˇ k'oˆ ve, hpa te la leh ngaˬ e nawˬ mehˆ k'oˆ ve, awˬ paˇ awˬ keu teh piˇ ve caˇ tuˬ caˇ peuˬ ve maˇ htawˇ, oˇ, aˉ nyaˇ keu teh laˇ ve nawˬ caˇ peuˬ law le k'oˆ ve, oˇ ve naˇ naˇ awˬ yaˇ chi k'oˆ ve, caˇ tuˬ chi nawˬ keu teh laˇ ve laˇ k'oˆ ve, yoˬ-ehˍ nawˬ meuꞈ la k'o meuꞈ a k'o caˇ piˇ dawˇ leh keu teh laˇ ve yehˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ k'o g'a caˇ ve k'oˆ piˇ ve a lehˉ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ chi a mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh, aw yoˬ yoˬ, ngaˬ e-oˬ, G'uiˬsha caˍ laˇ k'o lehˬ maˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a caˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve leh, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha caˍ laˇ k'o g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi yawˇ nyi ma hk'aw caweh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ aˉ poꞈ-oˬ le, aˉ poꞈ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve, Liꞈ hpu aꞈ kehˉ cawˇ ve, Liꞈ hpu aꞈ kehˉ hteˇ ve, Liꞈ hpu aꞈ kehˉ shaˉ hkiˆ cawˬ ve, shaˉ hkiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Shehˍ g'aw k'ai taˍ ve 145 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˇ 15, 16, a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi chehˇ leh, nawˬ yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw chaw yaˇ tiˉ maˇ heˆ-oˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh a shaꞈ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve ceˇ. Yawˇ hui nyi hk'aˇ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve, teꞈ k'ai g'a tuˬ, uiˍ k'ai g'a tuˬ ve aꞈ hk'a lawꞈ-ehˍ, G'uiˬsha awˬ caˍ piˇ ve chaw maˇ meuꞈ suh lawehˬ ve maˇ heˆ. Hk'a lawꞈ-ehˍ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ caˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ naˍ laˇ leh G'uiˬsha maˇ caˍ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ hkeuꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Ceˇ caˬ hu caˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma awˬ peuˇ a laˇ yuˬ tawˆ leh hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te g'aꞈ te G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ leh G'uiˬsha maˇ caˍ maˇ taw laˇ k'o, ngaˬ hui muiˬ a vaˇ a ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ceˇ caˬ hu a ve teˇ hpaˍ a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ti hk'a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ti kuiˬ hk'a kuiˬ awˬ ti kaꞈ maˇ cawˬ. Shehˆ de lonˉ awˬ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ a shu awˬ caˍ piˇ ve le k'o, G'uiˬsha chi teˇ nyi le maˍnaˆ shiˍ caˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍnaˆ shiˍ oˇ ve, maˍnaˆ hkaoˍmonˇ oˇ ve kaꞈ hk'a lawꞈ ehˍ caˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 4 leh 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve pa taw mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ leh meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ, a shu kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, caˍ laˇ taw laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha awˬ chi aˉ naˆ k'aꞈ htaꞈ cuˇ leh caˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ lo G'uiˬsha chi Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 14 leh 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, shaˍ chu a ciˉ, shaˍ loˍ chu a ciˉ ve, jawˬ meuˇ a ciˉ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve meuꞈ ve kaˆ ve ponˬ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ hk'a bvuhˆ ehˍ, teˇ nyi pon teˇ nyi hk'a bvuhˆ ehˍ caˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 13, 21 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o kaꞈ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh tiˉ k'oˆ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ leh awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ bon daꞈ jaˇ leh ngaˬ hui kanˉ te caˍ jaˇ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ leh, G'uiˬsha feuˉ laˇ deh laˇ leh, g'a veuꞈ g'a deh ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ leh g'a caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ lawˬ lawꞈ leh caˇ baˬ te baˬ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve, G'uiˬsha feuˉ laˇ deh laˇ leh g'a veuꞈ g'a deh a ve htaꞈ pa taw leh, le, veuꞈ ve k'aˇ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ tuˬ loˍ ve, loˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ nawˬ piˇ tuˬ loˍ ve, caˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ caˍ piˇ tuˬ loˍ ve choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ leh G'uiˬsha feuˉ laˇ deh laˇ leh g'a veuꞈ g'a deh ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ yoˬ te ve teˇ pawˆ le G'uiˬsha awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, caˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chaw moˍ lonˉ geh caˇ htaˇ maˇ k'oˆ, saiˍ hk'aw lo laˇ awˬ hk'aw lo ca caˇ e chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ dawˬ ha te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Haˉ pui shiˉ g'uiˬ duˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh caˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ htaiˇ e laˇ ve aˬ htoꞈ ma taw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ le k'oˆ leh laiˉ ceuˬ k'oˆ pehˆ guiˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ caˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh hpeuꞈ teh leh yawˇ awˬ bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ hkui, hpuiˇ teˇ hkeh chaw laˬ leh yawˇ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ teh ve awˬ htaiˇ chi ve htaꞈ geuꞈ chiˇ k'ai shiˍ ve yoˬ, geuꞈ hpaw-e ve yoˬ. Yawˇ bon chiˇ mvuh leh aˬ meˍ te leh mehˆ hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ shu hpoˆ g'uiˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ htaiˇ chi hpuiˇ geuꞈ chiˇ k'ai awˬ lawn. Chi pa taw leh maˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'o kaꞈ yawˇ maˇ g'a caˇ-oˬ. Chi pa taw leh hpuiˇ geuꞈ chiˇ ve hk'aˇ suh hpuiˇ aꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Hpuiˇ aꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh mi ve teˇ hkui, hpuiˇ g'aꞈ jehˇ laˇ k'o yawˇ mi ve teˇ hkui, awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hoˍ ponˬ k'oˆ ve, poˆ hkawˇ hk'e le g'a kaˇ ve, k'awꞈ hpfuhˆ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh yawˇ hui mui leh awˬ caˇ tuˬ te ve, haˉ pui shiˉ g'uiˬ awˬ k'oˍ hk'oˆ mui-a ve chi awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ paˆ ce leh, yawˇ a k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi haˉ miˬ paˆ ce ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw paˆ ce loꞈ-e law ce. Yawˇ hk'a leh caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ-a ve teˇ hkui tawˆ la laˇ leh, yawˇ g'a peu-eˬ ve law. Chi pa taw leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw hk'aoˍ kaˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi awˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tawꞈ ma, awˬ pfuhˇ ma, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ, awˬ tawꞈ ma maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha awˬ pon dawˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha caˍ laˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve tehꞈ taˇ dawˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh coˇ caˇ leh te awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le. Kanˉ te tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Hpehꞈ la leh awˬ bon cawˬ tuˬ ve awˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le muiˬ caˇ ve pa taw, Iˉcaˆ chi oˇ ve teˇ hk'awꞈ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ ha pun g'a ve yoˬ ceˇ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo maˇ hpaw-e. Geˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo muiˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ ha pun awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha hkawˇ na leh te, G'uiˬsha awˬ pon dawˇ leh te, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ leh k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ pehˬ caˍ pehˬ taw ve teˇ ceuˬ kaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 25 maˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha caˍ laˇ leh g'a caˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ngaˬ hui ceh tiˉ caˇ ve maˇ heˆ leh, meuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ caˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo shu htaꞈ piˇ-oˆ. Shu k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve teˇ naˇ, hiˉ keu nyiˉ keu ve awˬ hk'aw lo, hiˉ keu nyiˉ keu ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ shu htaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hk'aw lo g'a ponˬ g'a kawˇ taˍ ve Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ a ciˉ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw chaw 5000 g'aˇ caˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ, 12 hk'awꞈ law k'awꞈ leuˉ la ve k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuh yaˇ liꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai nyi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ cawˬ ve caˇ tuˬ, yawˇ cawˬ ve caˇ tuˬ, teˇ geh shaw hpoˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh leh, caˇ ve dawˬ ve pa taw yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ la leh loˍ ve coˇ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ pehˬ caˍ gaˇ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ leh haꞈ shaˉ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, maˍnaˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ shawˉ pawˍ awˬ pon haꞈ shaˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ bvuhꞈ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ k'o ngaˬ hui g'a caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha feuˉ la deh laˇ k'o ngaˬ hui g'a veuꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ caˍ yawˇ taw piˇ chehˇ ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve maˇ k'oˆ, g'a veuꞈ g'a deh ve maˇ k'oˆ, g'a chehˇ g'a cawˬ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ, ngaˬ hui ciˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saˍ kehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui veuꞈ ve k'aˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi hk'a peu-eˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo chehˇ loˬ, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo veuꞈ loˬ, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo caˆ loˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve chehˇ kuiˬ lo shu htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e, nawˬ ve veuꞈ k'aˇ shu htaꞈ kaꞈ feuˉ piˇ leh, nawˬ ve caˇ tuˬ shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ caˇ tcuhˆ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha caˍ laˇ k'o, g'a caˇ ve pa taw, g'a caˇ ve g'a dawˬ ve teˇ pawˆ le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve gaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve k'oˆ ve hk'a peuˬ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ leh g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon lehˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, caˍ laˇ taw laˇ-oˆ, feuˉ laˇ deh laˇ-oˆ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo a naˬ teˇ hpaˍ na-e la tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi maˇ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ leh, yaꞈ shawˉ naˆ G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ nyi ma chehˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ chiˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn maˇ cawˬ gaˇ. Ngaˬ ve baˆ naꞈ hoꞈ hk'aw g'a nuˇ chehˇ htaˇ, oˇ htaˇ suh ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ a tuˬ awˬ lawn ngaˬ k'aoˍ gaˇ. Oˇ yawˇ ngaˬ po piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ po co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ bon g'a mawˬ. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ. Ngaˬ co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ toˇ k'ai shaˍ jaˇ. Yawˇ ve bon htaˇ ngaˬ dawˇ nyi ma leh taˇ, miˬguiˬ awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ. Oˇ yawˇ ngaˬ po piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ po co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ bon g'a mawˬ. Ngaˬ teˇ hinˉ hk'aw a shaꞈ g'a te chehˇ htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Ngaˬ teˇ co-e a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ htawˇ, ngaˬ htaꞈ yawˇ awˬ bon piˇ laˇ ve maˇ lehˬ, oˇ yawˇ ngaˬ po piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ po co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ bon g'a mawˬ.